Hain hai bisichar omoni sigla sokche purino rompe jamun patung patuka koila shahar pura porishad amchayo sigla sokche purino rompe jakmani baga koila shahar BJP ni thuruk bosong morcha ni probari adong koila shahar puri thanan osi borok khorok ni not patimonti ragdamari tongo o samungo saktare khayani bagoi koila shahar gnangoi na borok ni samungno salimung phunuka o patimong patika lai thangnai 13 November talo kare nukuni sajutno rongpremani bagoi koila shahar amchani borok salimung phunuka o patimong tui puri thanao koksija jaka yagro saktare samung khaje honi koksija jaka rongprejanai nukuni bukhaktui Humor Soxia Buri Romfre Jakmani Koktuma Kanawe Koktuma Tunaro Boni Nukungo Tangoi Romfre Jakani Burini Boni Nani Kukti Kahamkano Saimanka Patimonotoi